Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál lamentavel ho hahalok deputadu balun akuza informasaun falsa liuhusi media center partidu nian. Tuir akuzasaun iha media center balun ne'e katak, iha munisípiu Viqueque, postu Lacluta, partidu Fretilin lori kaleen ho besi, lori ba fahe iha militante sira ho kalan ho intensaun para bele hetan votus. Deputadu Dário Madeira levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e. Nune'e nia parte lamentavel ho informasaun akuzasaun ne'ebé espalla iha media center balun ne'e. Atu ko'alia, iha akuzasaun ida husi deputadu balu, liuhusi media center, ko'alia dehan katak iha Viqueque, postu Lacluta, Fretilin lori kaleen, lori besi, la'o kalan ba fahe ba militante sira atu fahe ba, atu vota ba Fretilin. Akuzasaun ida-ne'e falsu. I ida ne'ebé mak bá hasai foto, nia bá halo vídeo ne'e, nia ne'e ninia kakutak dala ruma error tiha ona, nia la komprende sasán. Sasán ne'e tula duni bá, liuhusi PNDS mak lori, ne'e sasán apoiu ida ne'ebé UKL Plus ne'e, ne'e mak lori bá, atu fahe ba komunidade duni. Só ke to'o iha ne'ebá tanba udan boot la tama ona kalan, entaun buat sasán hotu-hotu ne'e iha de'it kareta laran la hatún. Só dadeer-saan mak foin bele hatún fahe ba komunidade. Atu halo klarifikasaun ba ida-ne'e. Tanba ne'e akuzasaun ne'ebé sira halo iha media center ne'e, ne'e la loos. Enkuantu deputadu husi bankada CNRT, Domingos de Carvalho konsidera hahalok lori sasán iha tempu kalan ne'e, prinsipalmente ema deskonfia duni. Loloos mak governu liuhusi Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS, fahe sasán konstrusaun ba programa Uma Kbiit-Laek nian ba komunidade sira iha loron 4 fulan Maiu iha munisípiu Viqueque, postu Lacluta. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.